Helo, siwmai, Cai Emlyn dwi a chroeso i Barc yr Arfe. Fi ma to ar nos Fercher yma i ymarfer rygbi. Ond, rygbi bach mwy gwahanol na beth i chi'n gwybod am. Dwi'n chwarae rygbi VI, so Visually Impaired Rugby. Rygbi i bobl sydd â namgolwg. Dwi wedi cael ei gyfresu'n ddall a bob nos Fercher ni lawr fan hyn yn chwarae rygbi gyda'r gleision Caerdydd. So dwi'n chwarae rygbi ers bod fi tua 6 mlynedd oed. Dechreuais i lawr yn Dôl Wyber yn Castell Newydd Emlyn, ble ddechreuodd the likes of Gareth Davies, Scott Williams a Josh Turnbull i gyrfa. Sa'i cweit mor dda nhw to ddo, ond fes i chwarae dyn nhw wedyn trwy gydol y youths, y juniors, ond wrth gwrs achos ni wedi colli golwg, unwaith ath y gêm bach mwy gorfforol a bach mwy fast, goffes i rhoi'r gorau iddi. Ond ar ôl symud i Gaerdydd, oedd hi'n braf iawn clywed bod clwb i gael i bobl sy'n rhan o ddall. So this yn gret i ddod nôl mewn i'r gêm a mae'n braf o nôl. So mae fi a'i rygbi yn debyg iawn i'r gêm gwreiddiol, a dyna sydd mor arbennig am y peth. So just cwpl o newidiadau yn y rheolau i siwto ni sy'n ffili gweld yn dda. So gêm 7 bob ochr yw i, so ni'n chwarae 15 bob ochr. Mae lot o ffitrwydd yn y gêm hyn. Gêm cyffwrdd yw i, bydd ddim yn saff i ni pobl sydd ffili gweld yn dda iawn i daclo. Bydd lot o anafiadau yn ystod y gêm. Ar ôl 6 cyffyrddiad, so ar ôl chi gael ei twtio 6 gwaith, mae'r pêl yn cael ei droi drosto a chi'n colli'r meddiant a mae'r meddiant yn mynd i'r gwrthwynebwyr. A mae'r scrums ar y line-out yn non-contestable fyd, achos for obvious reasons. Un newid arall yn y gêm yw mae bechgyn a merched yn chwarae yn yr un tîm. So, dyn ni gyd yn ffrindiau fan hyn, ni'n croesawu pawb a mae fe'n gyfle gwych i ddod i chwarae rygbi a cymdeithasu a gwneud ffrindiau newydd. So, jyst yn mynd i gyflwyno chi'r tîm nawr, so dyma Gareth. Helo, siwmai. Dyma Ethan. Helo, siwmai. Dyma Christian. Ia, siwmai, Christian dwi. Dyma Justin. Alright, siwmai. Dyma Meg. Ia, siwmai. Dyma Christian arall. Siwmai. Heidi ni'n galw fe. A dyma Jordan. A dyna fe. So ni'n chwarae gyda pêl gyda clwch ynddi. Mae fe'n helpu ni i glywed ble mae'r pêl yn dod, os mae'n cwmpa'r llawr, ni'n gwybod ble mae fe. So mae fe'n help mawr i ni. So mae'n gêm rhyngwladol hefyd. Mae lot o gwledydd ar draws y byd yn chwarae'r gêm. Sdim tîm gyda Cymru to, achos ni yw'r unig clwb yn Cymru sy'n chwarae'r gêm ar hyn o bryd, ond look out, mae ar ei ffordd. So os ydych chi, neu rhywun chi'n abod, wedi cael ei cyfresu'n ddall, neu gyda rhyw fath o visual impairment, dewch lawr, dewch mewn cysylltiad gyda'r Blues ar Twitter, Community Foundation page ni, neu mae gyda ni'r VI Rugby Blues ar Twitter. Cysylltwch gyda ni, dewch lawr, ni'n cael laff lawr fan hyn, mae'n gret, mae'n lot o sport, mae'n lot o sbri, ond hefyd ni'n cael chwarae'r gêm ni gyd yn caru.